Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki bölügimizde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Şu sebepten siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını çıqaracaqtır. Sizni meraqlandırğan sualeriñizni bu studiyamızğa telefon açıp Seslendirmege imkânıñız bar, 0 73 419 41 58, atr noqta tv, bu bizim Skype adresimiz. Bezava şekilde bizlerge telefon vastası ile telefon açıñız, sayğılı arqadaşlar. Studiyamıznıñ musafiri ise Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi ağa Umerov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, İlmi ağa. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Suv meselesini laf etmege ister edim, çünki bugün alınğan malümatlarğa köre, işğalciler İşğalci arbiyler Qırımdan işte Qarasuvbazar suv boruslarından Büyük Qarasu özeninden suv çekmege başlağanlar ve umumen alğanda Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında suvnı künde sadece dört saat bereler, saba saat eki altıdan doquzğace ve aqşam saat on sekizden doquzğace suvnı bere ekenler. Ne dersiñiz bu vaziyetke? Aqiqaten siz laf edertirsiñiz Qırımda vatandaşlarımıznen, aqiqaten demi Qırımda suvnen vaziyet pek yaman? Kerçek aytsañ, o qadar yaman degil. Çünki em Aqmescitte, em Bağçasaray etrafında, Bağçasaraynıñ özünde suv yeterli derecede tapmağa mülkün. Amma işğalciler özcesine masraf eteler o suvnı. Birinci qullanalar arbiy küçlerge, voyinskiy çasti. Soñ qullanacaqlar ekinci yerde köy işler promışlennostke ve soñuna berecekler addiy insanlarğa. Onıñ içün ekonomiya yapqanlarını kösterelerim. ya da kerçekten yapalarım, bu meraqlı degil, amma suv Qırımda içmek içün ve insanların işlerini becermek içün yeterli derecede bar. Keliñiz, bizim yayınımızğa şimdi Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine hanım Cepparnı bağlayıq, o bizle şimdi canlı bağda. Emine hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm, aleyküm selâm, İlmi ağa. Emine hanım, mına biz İlmi ağanen şimdi suv meselesini laf etemiz işğal etilgen Qırımda ve siziñ de malümatlarıñız olğanına köre işğalciler ve hainlikte qabaatlanğanlar şimdi Birleşken Milletler Teşkilâtına muracaatlarda bulunıp, bu Qırımdaki vaziyetni gumanitar felâket kibi köstermege tırışalar. Biz buna nasıl qarşılıq köstere bilemiz, biz bu taraftan ne yapa bilemiz? Bu, biz buña qarşılıq kösteremiz artıq, bütün resmiy seviyelerde bu mesele köterildi. Men, qısmet olsa, bu ayın soñunda Jenevağa resmiy ziyaret ile bulunacaq olam ve anda farqlı seviyelerde tekrar ile bu meseleni kötermege tırışacam ve yani köterecem de, em de bizim baqışımızını mutlaqa partnörlarımızğa biz ilân etecemiz. Baqışımız asla pek adiy. Bu, Rusiye tarafından bir de bir basqı, suniy bir basqı, onıñ arqasında siyasiy maqsadlar, çünki, tabiy ki, Ukraina içün pek sade bir Pek basit ve pek adiy bir baqış, bütün mesüliyet suv meselede, suv suv meselede Rusiyeniñ omuzlarında. Ya aslında mına biz köremiz ki, Birleşken Milletler Teşkilâtından, hususan Elizabet Trossel kibi insanlar işğalcilerniñ muracaatlarına cevap bereler. Bunıñ ögüni aldırmaq mümkünmi? Yani olarnıñ cevap bermemesini? Bir de bir protsedura bar, cevapsız iç bir ricanı qaldıra bilmezler. Onıñ esası nasıl bir cevap oldı, mına buña baqmağa kerek. Yani çünki siz, mesele, iç kimse ricanen bulunsa, resmiy mektüp yazsa, ricasız asıl qaldıra bilmezler. Amma başqa mesele, ne aytıldı ve nasıl cevap berildi, buña baqmağa tavsiye etem. Yani doğrumı? Aha, Elmi ağa. Qoşulsam ola? E, buyurıñız, qoşulıñız, elbette. Men duyğanıma, eşitkenime köre. Anda Ukraina Rusiyenen beraberlikte bu meseleni çezmek kerek degen Haber bugün peyda oldı, şunı haber bar. soraymız zaten. Elizabet Trosselden bugün peyda oldı ki, Emine hanım, böyle haber, sanki dersin, bu meseleni Ukraina Rusiyenen beraber çezmeli. Siziñ bu mesele etrafında haberiñiz barmı, nedir? Menim haberim daa yoq. Menim haberim daa yoq, onıñ içün men şimdi kommentariy bere bilmem. Bunen de beraberlikte siz bugün daa böyle bir haber, haber sizden keldi, özüñizniñ Twitter saifeñizde bildirgeniñizge köre, siz NATOnı tezden özüniñ Qara deñiz akvatoriyasında bulunmasınıñ daa çoq bulunması içün böyle muracaatta bulunğansıñız NATO, yani Şimaliy Alyansqa bu militarizatsiya meselesi sebebinden. Bizlerge bu meseleni daa tafsilâtlıca aşikâr etiñiz lütfen ve NATOdan bir cevap bekleysiñizmi? Tabiiy ki, şimdi NATOnıñ siyasiy bir protsessi başlandı ki, kendi kelecegini yaqın on yıllığına olar bir stratejik vesiqalarnen alâqalı işlerini başlattılar. Bu maqsat ile yüksek ekspert seviyede bir gruppa qurulda, qurula ve bizim bu gruppağa qoşulmağa davet etildiler, bizim Ukraina olaraq, yani em de ekspert seviyede, em de resmiy tarafında Ukrainanıñ temsil etemiz, yani Dış işleri bakanlığı, bizim nazirligimiz temsil ete. Tabiiy ki, bu kendi baqışlarımız NATO aqqında biz dün söyledik, baqış yine de pek açıq, yani bizge NATOda biz maqsadımız NATOnıñ bir parçası olmaq ve qoşulmağa bu alyansqa. Çünki tehlüki tarafından bizde bir de bir, yani Rusiyeniñ agressiyası ve areketleri Qırımda bizim içün prioritet bugündir. Ve menimcesine, yani em de biz bunı rica ettik ki, NATOnıñ yani iştirağı daimiy olmalı, em de bu saada, yani Azaq ve Qara deñizlerniñ saasında. Şunı da soramağa iste. Aha. Alo. Eşitesiz? Alo. Gülsüm, men sizni eşitem. E, e. Baqıñız, şunı da soramağa isteyim. Diplomasiy ceetinden siziñ tüşünceñizge köre, bu Qara deñizde, Azaq deñizlerindeki akvatoriyalarda Rusiyeniñ mevcudiyetini, yani militaristik mevcudiyetini toqtatmaq içün, siziñ tüşünceñizge köre, biz Ukraina olaraq daa nasıl bir areketlerni alıp bara bilemiz? Bizde Birleşken Milletlerniñ General Assambleyasınıñ 2018 senesinden rezolütsiyası bar, Rusiyeden talaplar bar, faqat Rusiye ne yazıq ki bularnı özüniñ yerine ketirmey. Nasıl etip Rusiyeni mecbur etmege yerine ketirmege halqara uquqnı? Devam etmek kerek, çünki areketlerimiz doğru, yolumız doğru, amma bu uzun bir yol. Biz onı qısqacasına, tezcesine, tabiy ki, bu zor cevaplarğa, sorularğa cevap tapıp olamamız. Şimdi bizim teşebbüsimiz, biz onı artıq ilân etmege başladıq, yavaş-yavaş añlatmağa başladıq, bu Qırımğa bağışlanğan bir platforma qurmağa. Bu platforma, onıñ içinde bir de bir merasimler olacaq. Eñ büyük bir seviyede sammit, Biz şimdi resmiy şekilde Ukraina Cumhurbaşqanına mektüp yazdıq ve teklif etemiz ki, öz altına bu sammitniñ ve onıñ keçirmesini almağa. Bu sammitke eñ yüksek seviyede farqlı memleketler davet etilecek ve vesiqalar, muayyen vesiqalar ve deklaratsiyalar qabul etilecek. Soñ Bezpekova konferentsiya, biz onı bu yıl keçirsek güzel olacaq, amma yine de pandemiya meselesi, belki bu bizim teşebbüslerimizniñ bir yılğa qaldıracaq. Bu konferentsiyanı keçirmege isteymiz. Ondan soñra bütün halqara teşkilâtlar, Avropa Birligi, Birleşik Milletler, Avropa Şurası, OBSE tarafından, NATO tarafından er bir seviyeni biz çalıştıracamız. Yani şimdi bu matritsa, bu bizim areketlerimiz bir vesiqağa kirsetecemiz ve onı da resmiy tasdıqlandan soñ, tabiy ki, sizge de añlatacamız. Yani bu platforma dialogovая, международная dialogovая kontseptsiya dep aqqında aytqan ediñiz de, bu malümatlar peyda oldı. Menim añlağanıma köre, lütfen meni tüzetiñiz, bu yani böyle normand formatı kibi olmaycaq, bu daa böyle büyük, çeşit halqara teşkilâtlarnıñ iştirak etkeni böyle bir platforma olacaq, doğrumı añlayım? Ve anda endi Qırım deokkupatsiya meseleleri muzakere etilecek. Şimdi yani onıñ bir qaç maqsadı bar ve bir qaç adımları. Eñ başından bizim içün müim bu platformanı qurmağa ve onıñ bu qurulışın, inşaatın başlamağa. Tabii ki, şimdi kendimizge illüziya qafamızğa taqmağa kerekmeymiz ki, şimdi bu platformanı quramız, yarın da Qırımnı qaytaramız. Yoq, çünki deokkupatsiya meselesi mutlaqa, yani bir duvar bar. Bu duvarnıñ adı Rusiye. Tabii ki, bu platformağa Rusiyeni davet etecemiz, amma menim şübem yoq ki, Rusiye qabul etmez, çünki olarnıñ ritorikası Qırım bizimki ve noqta. Onıñ içün bizim içün şimdi esası bu mına Rusiyeniñ zorbalıqların, Rusiyeniñ cinayetlerini köstermek ve bütün dünyağa ne qadar yüksek seviyede ilân etmek, o qadar yahşı. Bu platformanıñ esas maqsadı şimdi bu. Ekinci adım olaraq başqa yani maqsadlar qoyamız, amma onı da şimdi ilân etmege, menimcesine, biraz doğru olmaz, çünki farqlı sebeplerden. Añlayım. Ya prezident Vladimir Zelenskiy endi oqudımı bu kontseptsiyanı? Ne ayttı, haberler barmı? Poperednio ve onı o tasdıqladı. Artıq resmiy şekilde onıñ cevabını bekleymiz. Amma poperednio o tasdıqladı. Ve o onı aslı, men bilgenime köre, bekley edi. Çoq sağ oluñız, Emine hanım, bizle bağlanğanıñız içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Emine Ceppar, Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini bizle canlı bağda edi. Teşekkürler. İlmi ağa, işte böyle platforma aqqında Emine hanımnıñ aytqanlarını eşittiñiz. Siziñ tüşünceñizge köre, platformanıñ tizilüvi ve prezident de endi tasdıqlağan, sadece resmiy tasdıqlanıluvı şimdi beklenile, semereli olacaqmı Qırım deokkupatsiyası istiqametinde? Men tek bir şey aytmağa isteyim bu siz sorağan sualge. O, prezident olaraq, kerçekten de Ukrainanı sıñırlarını tiklemege istegi olsa, tirelip turmaq kerek. Şimdi bir daqqa suv meselesine qaytmağa isteyim. Çünki suv meselesi kerçekten de küçlü bir adım olacaq. Oldı endi. Onıñ içün beraberlikte çezgenini de qullanmağa mümkün. Daa bir imkânı olur Rusiyağa özüniñ yerini köstermege. Sen laf etmege istemeysiñ, suv bermeycemiz ep bir. Onıñ içün ne vaqıt sıñırlarıñ yerine ketireceñ, soñ lafımıznı devam etecemiz. Kerçekten de katastrofiçeskiy olsa anda polojeniyaları, olar mecbur olacaqlar bir-eki adım artqa bermege. Ya siziñ tüşünceñizge köre, nasıl areketlerge mecbur ete bile bu suvnen vaziyet bugünde-bugün Kremlni, Putinni, işğalcilerni? Ne yapa bileler olar? Olar er şey yapa bile. Olarnıñ qolunda şimdi initsiativa. Meseleni soñuna çezmege imkânları bar. İstekleri yoq. Qırım bizimki dep tirelip turalar. Onıñ içün bizde iç bir bir şeyge baqmayıp, bu meselede olarğa qarşı adım atmağa olmaz. Tirelip turmaq kerek. Yani suv bermemeli bugünde-bugün. Ebet. Zaten biz köremiz de, soñki vaqıtları bu suv meselesi etrafında Ukrainanıñ devletniñ çeşit seviyelerinde çoq böyle qattı turalar. Böyle hainlik degen şey yoqtır, çünki aqiqaten de SNB olsun, Emine hanımnı şimdi diñledik, çeşit türlü devlet strukturaları bu meselede qattı tura ve suvnıñ berilmemesi üzerinde olar er daim bu meseleni seslendire. Bu güzel bir signal. Bundan başqa ya da bundan da küçlü signal men bugün bilmeyim. Bugün künde. Kerçekten de teksir etken bir sobıtiye, Adise. Bir adise, bu suv meselesi. Undan başqa teksir etecek, böyle kerçekten teksir etecek bir adise bilmeyim. Yani o yüzden bunı qullanmalı bugün de. Qullanmaq kerek, mutlaq. Ya siziñ tüşünceñizge köre, Putin bu suv meselesini çezmek içün Ukrainanıñ qıtasına Qırımdan ücüm ete bilemi, bu Herson vilâyetini zapt etip, Qırım şimaliy, Şimaliy Qırım kanalından suvnı yibermek içün Qırımğa? Ya da oña bunı şimdiki bu kerekmey? Men bilesem, oña bu suv meselesi asıl da kerekmey. Amma o onı qullanmağa başladı, Ukraina tarafı da imkânı olğanı qadar qullanmaq borclu. Amma köresiz de, olar siyasiy ceetten bu meseleni şimdi çezmege tırışa ve mahsus Birleşken Milletler Teşkilâtına bu hainler muracaat etip. E, mında adamlar qıynala, suvdan ölecek. Gumanitar felâketke çevirmege tırışalar. Men belesem, gumanitar felâketke çevirmege küçleri yetmez, çünki biz bilgen malümatnı Birleşken Milletler de bile. Ana o borularnı azırlegenleri, suvnı, qalğan suvnı da voyinskiy çastlerge alıp ketmege istegenini epbir bilecekler ve kene olarğa qarşı qullanacaqlar. Resmiy olmağan böyle Telegram kanallar aytalar ki ve yazalar ki, Ukraina prezidentiniñ ofisinde öyle bir insanlar bar ki, öyle bir ekspertler bar ki, olar sanki dersiñ Qırımğa suvnıñ berilüvi kerek olğanını ve bunı böyle gumanitar felâketniñ ögüne aldırmaq içün yapmaq kerek olğanını ayta ekenler prezident Vladimir Zelenskiyge. Yani aytalar ki, böyle insanlar onıñ etrafında bar. Siz nasıl tüşünesiz, aqiqaten demi prezident Vladimir Zelenskıynıñ etrafında böyle insanlar mevcut ve bu insanlar Putinnen añlaşmaq kerek olğanını tüşüne? Kerçekten de öyle insanlar bar, bardır ebet. Çünki olarnıñ aytqan laflarından biz endi eşitken edik. Bir kere Arahamiya ayttı, bir kere Yermak ayttı. Şmıgal ayttı. Şmıgal ayttı. O belli insanlar onıñ etrafında çoq şey ayta bilirler. Er bir insannıñ özüniñ fikiri bar, amma Cumhurbaşqanı, yani prezident Ukrainanıñ temsilcisi. O bütün devletni temsil ete ve Ukrainanı sıñırlarınen alış-veriş yapmaq olmaz oña. Çünki eli adım atsa, er vaqıtqa tarihte qalacaq onıñ adı devletini satqan prezident dep. Ebet. Baqıñız, daa böyle bir haber bugün peyda oldı ki, men rus tilinde bu haberni seslendirmege isteyim, Predstavitelstvo prezidenta Ukraины в Крыму презентовали чат-бот для граждан, которые живут на территории временно оккупированного Крыма. Обещают, что с помощью этого чата-бота все желающие получат э, быструю консультацию на все вопросы, среди прочего, как оформить украинский паспорт, как записаться в очередь на подачу документов и прочее. Ve biz Tamila hanım Taşevanen de bağlandıq, bu mesele etrafında da laf ettik ve o bizge bu çat-botnıñ nasıl çalışacağı aqta ve nasıl suallerni suallernen muzakere muracaat etmek mümkün olğanı aqqında tafsilâtlarnı berip ayttı. Mına nasıl baqasız bu haberge? Yahşı baqam. Çünki öz işlerini becermek içün özlerine imkân yaratalar. Bizler ya da başqa aktivistler arada olmayıp, doğrudan-doğru insanlarnen qonuşsalar, imkân yaratıp olsalar, çalışsınlar. Bugün de bugün. Doğru areket. Mına altı yıl keçti. Mında yaşağan mecburiy köçkenler ya da mında kelgen Qırımdan vatandaşlarımız, laf etetirsiñiz, siziñ de ittifaqdaşlığıñız bardır, angi bir problemlernen qarşılaşa? Çeşit türlü problemnen qarşılaşa insanlar. Yani çezilmegen daa çezilmesi kerek olğan, siziñ tüşünceñizge köre, ilk sırada turması kerek olğan çezilmeli. degen sualler nedir? Men özüm içün daa bir vaqıtte böyle sual qoymadım. Qaysı mesele birinci yerde? Bir adamğa bir mesele, ekinci adamğa ekinci mesele, bir danesine iş tapmaq problema, ekincisine yaşamağa yer tapmaq problema, üçüncisine oquşqa kirmek, dördüncisine, bilmem, daa bir problemalar. Ya mecliske böyle suallernen muracaatta bulunalarmı, kelelermi, soraylarmı? Kerçek aytsam, o qadar çoq degil. Mında kelgen insanlar çoqusı aktiv insanlar. Özüniñ çaresini özleri tapqan insanlar çoqusı. Men böyle duyam, kerçekten problemalar çoqça, tem insanlar kelip muracaatta bulunğanına köre. Siz endi qaç yıldan berli? Anda bir qaç tane sebep olmaq mümkün. Birinciden, biz episi problemalarnı çezip olamaymız. Çoqusı problemalar bizim elimizde degil. Onıñ içün er bir problemanı çapıp kelgen insanlar o qadar çoq degil. Siz endi qaç yıldan berli mında bulunasız ve Ukraina qıtasında aqiqaten de çeşit türlü Qırım ile bağlı devlet strukturaları mevcut. Şu sırada Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi, soñra Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası olsun, Qırımda Ukraina MVD idareciligi, soñra çeşit türlü anda atta qırımtatar sualleri boyunca böyle temsilcilik bar edi parlamentte, şimdi ne yazıq ki, onıñ başında iç kimse yoqtır, işğal etilgen territoriyalar ile bağlı nazirlikler ve ilâhre. Mına siziñ tüşünceñizge köre, bu episi devlet strukturaları qırımlılar içün em bu tarafta, em o tarafta ne qadar faydalı oldı? Men bellesem, azçıq nekorrektno sual berdiñ. Çünki mında yaşağan insanlar ya da Qırımda yaşağan insanlar o strukturalarnen asıl körüşmey, soprikosnoveniyalar yoq. Olarnıñ işi çoqça işğalcilernen, işğalcilerge yardım etkenlernen oğraşmaq ve kelecekte olarnen esaplaşmaq. Añlatıp oldım? Vaqtı kelgende endi körecemiz. E. Çünki em SBU, em MVD, em prokuratura, bular episi spetsifikaları ana o kelecekke azırlenmek. Onıñ içün bizlernen olar oğraşmaylar, oğraşalar başqa insanlarnen, başqa krugnen. Men ne içün sordım, çünki bu strukturalarda, ne yazıq ki, bugünde-bugün qırımtatar temsilcileriniñ miqdarı az, asıl da çoqusında yoqtır, ne yazıq ki. Sadece üç devlet strukturasında bizde şimdi temsilcilik bar, Qırımda Ukraina Prezidenti temsilciliginde, Tış işleri nazirliginde ve işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlikte, anda profil böyle bir. Kamiladan başqa asıl bir barmı? Emine hanım bar, Sinaver Sithalil bar. Emine ministerstvoda çalışa, Sinaver ministerstvoda çalışa. Qırımın temsil etken strukturada çalışmaylar. İşğal etilgen territoriyalar boyunca devlet strukturası, nazirlik. Er alda Qırım... İç olmağanda Bir dane bar. E, er alda mına Qırım meselelerinde kene de iştirak etken böyle müim strukturalarda temsilciler bar, faqat bu çoq degil, ne yazıq ki, bu az. Siziñ tüşünceñizge köre, SBU olsun, MVD olsun, yani Qırımdaki bu strukturalarğa qırımtatarlarnı eklemek içün, qoşmaq içün nasıl faaliyet yürsetmeli? Ne içün böyle ola, siziñce? Endi altı yıl keçti, kerekmi aslında? Men bellesem. Bu eskiden qalğan stereotipler. Misal içün, biz yahşı dep esaplağan zamanlarda, işğalden eveldeki yıllarda, 28 yıl, 23 yılnıñ içinde bir dane insannı SBUğa kirsetip olamadıq. Ele vaqıtler olğan edi, kerçekten areket yapa edik. Üç-dört dane namzet kösterip, o vaqıtleri almağan soñ, şimdi bir şey deñişmedi. Bu stereotipler, demek, qaldı. Onıñ içün bizde trezvo baqmaq kerekmiz bu meselelerge ve oña köre pay piçmek. Amma er al Amma er alda yarın o birsi kün Qırım qaytacağı vaqıt, yañı devlet strukturaları tizilecek, biz, biz milliy muhtariyetimizniñ tizilmesini isteymiz. Yani buna endi şimdi azırlanmaq kerek de, şimdi endi kadrlarnı toplamaq ve olarnı tizmek kerek de. Kerçek aytacam kene. Aytıñız. Şimdiki yolbaşçılarnen aramızda munasebetler sıq degil. Em sıcaq da degil. Azçıq suvuqça. Oppozitsiya kibi köreler bizi ve onıñ içün onıñ neticesi de aramızda işbirlik olmağanı ya da yeterli derecede olmağanı. Telefon bağımız bar studiyañğa, keliñiz qabul eteyik. Alo. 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 E, alo, selâm aleyküm, buyurıñız. Alo, aleyküm selâm. Söyleyim bar. Mına men Odessadan aytam. E, diñleymiz. Mına aytacağım şunı, su meselesini çezeler olar Qırımda. Men Odessada çoqtan berli yaşayım. 57 yıl oldı. 1964 senesinden berli Odessadayım. Mına şimdi bizim halq çoq keldiler Odessada, yaşlar. Neçün olara bir kimse yardım ermey, bermey? Yer alacaq olalar, ev quracaq olalar. Kimse yardım bermey. Neujeli bu sözler mümkün bunı çezmege? Alo. E, diñleymiz ya, sualiñiz nasıl, daa bir kere tekrarlañız lütfen, men sualiñizni añlamağa tırışam. Çoqusı mında keldiler şimdi, yaşlar Qırımdan, mında yaşaylar. Odessada. Çalışalar. Bir, birisine daa ne topraq bereler ev qurmaya, ne kvartira bereler yaşamaya. Buna qıynaldı yaşlar, olara bir şey etip yardım neçün etmey bizim ükümet? Mına, Odessa şeerinde neçün birisi yardım etemay olara? Añladıq, çoq sağ oluñız. Men bellesem, biz yapqan muzakerelerde, siznen şimdi laf etkenimiz, endi cevap berildi bu sualge. Kerçekten de ne ükümet, ne prezidentniñ ofisinden, ne de başqa bir strukturalardan kerçekten işbirlik yoq aramızda. Men bellesem, bu sual de bizim lafımızdan doğğandır. Mına siz ayttıñız ki, muhalefet, e? Başta belki muhalefette olğanımız sebebinden bizle böyle şimdi, ne yazıq ki, bu subetni tizip olamaymız. Lâkin biz aslında muhalefette edikmi? Mına baqsaq aqiqaten de vaziyetke, şimdi muhalefettemizmi? Böyle umumiy alsaq, er vaqıt oppozitsiyadamız. Yahşı vaqıtlerde de, yaman vaqıtlerde de destek etken namzetler bile soñ prezidentlikke çevirilgen soñ betini bizden çevire ediler. Öyle vaqıtler de oldı. Eñ çoq desteklegen insan Meclisnen körüşken vaqıtte, Otkajites ot svoih namereniy, otkajites ot deklaratsiy, togda mı budem spilkuvatsa, dedi. Öyle vaqıtler de kördik. Onıñ içün areketlerimizni devam etmek mecburındamız. Areketler derken, şimdi bir dialog qurulması barmı bu mesele şimdi Zelenskiynen? Çünki bizde ne yazıq ki öyle ola ki, sadece böyle müim bir künlerde onlarnen körüşemiz ya da kene de Zelenskiynen körüşmek içün şimdi yarım yıl 18 mayısnı, o yarım yıldan da çoq 18 mayısnı beklemek kerek olacaq ya da bilmeyim bir körüşüvler planlaştırıla, ne dersiz? Men bir planlaştırılğan körüşüvler aqqında bir şey bilmeyim. Kerçekten de bir buçuq yıldan berli prezident olıp çalışa. Bir kere körüştik, 18 mayısta. Kelecek 18 mayısta daa bir kere körüşerik, kene bir-eki dane nagradalar berer, bir-eki adamın işke alır, bunen munasebetlerimiz biter. Mına keçken sefer 18 mayıs künü siz prezident Zelenskiynen körüşkeniñiz vaqıt prezident Vladimir Zelenskiy kene iş gruppasınıñ tizilmesi kerek olğanı aqqında ayttı ve bu iş aslında dedlayn eki-üç afta qoyulğan edi. Belki men yañlışam, belki men bir şeylerni bilmeyim, amma ğaliba daa böyle iş gruppası tizilmedi. Yoq. Ne içün? Bilmeyim, ondan soramaq kerek. O qadar ay keçti endi. Kerçekten de, o laf etken vaqıtte bir qaç künde tüzülecek dayın biz duydıq. E, anda dedlayn qoyulğan edi eki-üç afta, men yañlışmasam. E, amma yapmadı. Yaramay bir şey aytmağa da istemeyim, amma aytmağa mecburım. Aytqan sözlerini saibi olmadı. Amma bir taraftan nege kerek bu iş gruppası? Mına aqiqaten de baqacaq olsaq, bu iş gruppası şimdi nege kerek? Qırım muhtariyeti etrafında yapılacaq episi faaliyet zaten endi yapıldı. Zaten endi bu üç qanun leyhası bar, onıñ üzerinde çalışqan iş gruppası özüniñ hulâsasını çıqardı. Er şey azır, sadece bularnı oqup, endi parlamentke bermek kerek bu qanun leyhalarını. Nege kerek asılda iş gruppasınıñ tizilmesi? Asıl tabiatta başqa problemalar da çoq. Olarnıñ üstünde de çalışmaq kerek. Belkim, iş gruppası kerektir, amma iş gruppasından da çoq beş-altı dane ya da on-on beş dane qırımtatarlarını ana o ministerstvolarğa işke tayinlese ve olarğa bu vazifelerin buyursa, neticesi tezce olur edi. Ministerstvo kulturı, Ministerstvo zdravoohraneniya, Ministerstvo sotsialnıy politiki, bilmem, bir qaç tane daa bizge müim ministerstvolarğa birer, ekişer adam alğan olsa ve olar öz vazifesini çevresinde bizim problemaların baqmağa başlar ediler. İş gruppasından da çoq fayda olur edi. Amma demek istemeyler. Bu problemalar baqılmasını, çezilmesini, Qırım qaytarmasını ciddiy baqmaylar. Ümüt etem ki, nevbetteki bizim yayınlarımızda körüşkenimiz Men cevap berip olamadım. Siziñ sualiñizni devam etken dayın cevap tüzip oldım. Bir şey degil. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Ne yazıq ki, yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem. Men ümüt etem, nevbetteki sefer bu studiyada laf etkenimiz içün endi daa böyle müsbet bir haberlerni muzakere etermiz. Çünki ne yazıq ki, böyle menfiy ve menfiy kete, ne yazıq ki, soñuna kele yayınımız. Amma ümüt etemiz, ümütten vazgeçmeymiz. Sağ oluñız, İlmi ağa. Bundan da başqa, etrafımızda daa yaramay haberler de vaqıt-vaqıtten peyda ola. Yüzde yüz. Volodâ Baluh aqqında Misal içün. E. Öyle şeyler de ola kimerde. Yahşılıq, kerçek aytsam, bir teşiginden körünmey. İlmi Ümerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini, studiyamızda musafir edi. Sağ oluñız, İlmi ağa. Sayğılı arqadaşlar, men ise beş daqqağa teneffüske şimdi ketem. Soñra bu studiyada subetlerimizni devam etecekmiz. Körüşkence. is etile. Bu sevgi qaydan? Biz alıştıq öyle laf etmeye. Bizim qartanamız laf ete edi öyle. Qavege gel, köresiñmi er şey azır, cezvem qaynay, filcan. Mına yırlay-yırlay pişirilgen qaveler endi ögümizde. Qave er vaqıt öyle pişemi, Elvira? Yırlay-yırlay. Pek şeñ yaşaysıñız. Em yırlaylar, em oynaylar, em perçem yapalar. Balalıqtan.